nyoe asai Abu Afan sekalian, asai ka pemilu ka masing-masing urusan. Entah lakèe meu'ah, nyang keujeuet maka leubeh pakon gob berhasil. Coba kalon di Amerika. Dua droe calon presiden, Bill Clinton, Donald Trump, calon presiden. Donald Trump, Joe Biden, calon presiden. Nanggroe ubé raya, kekayaan luar biasa. Dua droe calon pemimpin. Geutanyoe Aceh nyoe ubé nyoe nanggroe lapan droe calon pejabat. Nyoe meunyoe kon rencana keuneuk ceumeucue peubuet ramai-ramai tahu dalam. Jipeugah kan? Nyoe Teungku, nyan barosa calon gubernur Aceh, Zaini Abdullah GAM calon gubernur. Karya Saman GAM calon gubernur, Irwandi Yusuf GAM calon gubernur, Muzakir Manaf GAM calon gubernur. Dalam perjuangan dia peugah bak geutanyoe, bèk meugeusé bak garéh perjuangan. Geunyang ka geuh teuleumoe hana tukoh. Nyoe nyang berbahaya Teungku. Nyang keujeuet maka lôn tuan peugah saudara-saudara, Teungku adik lôn lakèe meu'ah. Meunyoe meunan Aceh nyoe payah takeumbali kepada dasar, wada' syai' fil makan. Letak benda pada tempat, serah sesuatu pada ahli, kalau tidak kehancuran akan tiba. Sifeuet bansa lom di Aceh, bèk lé pakai ortodok pemikiran, pemikiran leubeh luwah, donya ka maju, hinoe tapeugah haba keudeh u Amerika deuh. Hai saudara, jok nanggroe bak ureueng carông, kawöm saudara ulôn tuan. Bèk sampai meunoe ulôn tuan peugah. Meunyoe kon lagèe nyoe cara kerja, meu jeulaih-jeulaih keubeue. Tapi weuek jakeuet han jeuet keubeue. Meu musti keubeue, tapi weuek jakeuet bèk rôh keubeue. Payah jok bak Teungku Imum nyang na ileumèe. Jadi nanggroe nyoe serah pada orang yang berilmu, pengetahuan, kerjasama kaum muslimin, adik-adik ulôn tuan, nyoe baru kembali Aceh kepada semula. Meunyoe han 28 goe kutak-katik ureueng Aceh. Sabab geutanyoe ureueng Aceh kon skenario nyang benar. Taseumiké, nyang seunang bak até teuh, dikuek manok ateueh bupaléh. Mirah patiwéh sijudu dua. Meunyoe tabanci le that peudalèh, meunyoe tagaséh salah pih beuna. Nyoe berbahaya pemikiran lagèe nyoe. Karena pakon? Sabab nyoe untuk Aceh, saudara. Sabab geutanyoe meunoe lôn tuan peugah. Nyoe undang-undang MoU Helsinki yang ka diberikan di Jakarta, lé Jakarta untuk Aceh. Sapeue tidak akan berjalan. Coba neukalon keudroe. Uroe nyan bendera hana meuteken ilèe, gohlom ibalek hana, ibalek bacut ngon iteken. Geupeugah lé ureueng nyoe jeuet iteken, seperti jeuet ibalek bacut hana peue, nyang penting iteken keu ureueng tanyoe. Ka cukôp mangat geuseumiké, bendera meunyoe geubalek hana iteken, ibalek bacut mangat iteken, geupeugah ureueng nyoe jeuet, nyang penting iteken, ibalek bacut hana peue ngon iteken. Nyan ban cara ureueng tanyoe. Ibalek bacut hana peue, ureueng peugah surat kepada yang terhormat Bapak Bupati, tajok bak satpam, ijok Bupati. Teungoh tapeugah laén kepada yang terhormat Bapak Bui Pati tapeugah. Nyan jipak lé satpam nyan. Keupeue leupah lom, keupeue peugah bui, peugah bu. Man bui ngon bu, kon beu sagai beda. Tabah jeuet keu bu, tabah jeuet keu bui. Ibalek bendera bacut hana peue, nyang penting iteken. Kon cara Jakarta, igob boh kundo dalam tabak, dikuak, dicok até, dimundo sisi tapak, ditulak han leumah ri. Lôn lakèe meu'ah, nyoe lôn lakèe meu'ah bak saudara. Nyang keujeuet keudroe, sapeue hana undang-undang, undang-undang pemilu nomor 11 tahun 2006. Undang-undang nomor 11 tahun 2006, pemilu Aceh hana payah lakèe idin. Tapi ternyata tidak jadi. Alasan bermacam cara. Igob sikula politik ija. Lôn lakèe meu'ah, geutanyoe meupolitik lagèe buroe lareng, kon lé tak lôn meurahô bak plueng-plueng. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn Aceh nyoe jok bak ureueng carông. Bèk salah saudara, bèk mupakè sesama Islam di Aceh. Peubèk bapat pikiran. Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Zuhudu ada fil kasrah." Pilih satu di antara yang banyak. Pilih satu di antara yang banyak. Kumpul beuna bansa Aceh. Eu sidroe nyang cocok, nyang pintar, nyang carông, nyang bersih, nyang jujur. Peuduek sebagai kedudukan di Aceh. Bupati juga demikian. Sabab pakon, bèk sampai lagèe asèe rupah tuleueng. Nyan maka gob bertepuk tangan keumanang di orang lain. Ipeugah perjanjian 70-30. Nyoe kenyataan tapeugah, kon tapeugah keu gurang, tertulis tinggal kita baca. 70% untuk Aceh, 30 untuk Jakarta. Meunyoe bahasa Aceh mawah bagi lhèe. Nyoe harta ureueng Aceh keunoe bak Jakarta, tanyoe ngon ureueng Aceh mawah bagi lhèe harta ureueng Aceh. Ka jeuet keu ureueng Aceh mawah bagi lhèe. Sabab 70 bunoe, 70 ngon 30 kan. Tinggai ureueng Aceh bagi lhèe, berarti dua geude saboh banyak. Nyoe ureueng Aceh pike. Di awai nyan ipeugah mawah bagi lhèe, beutôi mawah bagi lhèe, tapi watèe icok saboh ilôn dua ikèe, meuhana di tanyoe. Nya, bak mawah bunoe ka beutôi bagi lhèe, bagi lhèe mawah, tapi tarik saboh ilôn dua ikèe, ka hana sempurna aja tu. Nyang keujeuet uroe nyoe pulanglah pabrik ke Aceh peuet boh. Nyang pertama teuh, icok ke Jakarta limong, gas alam, pupuk ASEAN, pupuk Istana Muda, pabrik kereta KK, semen Andalas Banda Aceh. Nyan beuthat iduek inan, nyan woe Jakarta. Woe keudéh peuet boh, nyang pertama pabrik kana beulanga icakeueng. Nyan woe keu ureueng Aceh. Nyoe nyang keudua pabrik sira teungku. Nyan ata ureueng Aceh. Nyang keulhèe pabrik bata icakeueng sinan, woe keu geutanyoe. Saboh teuk di Aceh Timu pabrik arang, peuet boh jeuet tinggai. Nyan keuh tapeutimang. Nyan untông barosa ureueng Aceh piléh Prabowo, adak meurôh geupiléh Jokowi barosa, nyan Cina duek nyoe. Nyan sabai peugah lé ureueng Aceh, Jokowi pro Cina jih. Maka ia harus Cina. Nyan meunyoe roh Prabowo meunang, Jokowi di Aceh meunang barosa. Nyan pabrik nyan bandum Cina duek. Maka na Prabowo ibi duek ureueng Aceh saban jih nyang meunang. Nyang keujeuet neukalon buet peue sekalian. Nyoe geutanyoe sabe peubanggai ngon agama. Peugah beliau, Prabowo nyan ureueng bela ulama, ulama tai bela. Habib Rizieq, Habib Rizieq inoe lam penjara. Menhankam jinoe Prabowo. Sineuk aneuk budé teubiet, Bapak hidup oleh Prabowo. Kenapa tidak diambil sebentar Habib Rizieq? Coba, coba. Nyang keujeuet maka nyang salah. Uroe nyoe Prabowo jeuet Menhankam. Sandiaga Uno jeuet keu Menteri Lonte, Menteri Pariwisata tu. Lôn tuan lagèe, meunyoe meunan nyoe saudara ulôn tuan, geutanyoe rakyat kecil sebagai umpan pancing untuk mencari kepuasan orang besar. Geutanyoe bèk lé terpengaruh lagèe nyan. Coba ureueng Aceh, etiket ideologi ureueng Aceh putra memperjuangkan hak bangsa Aceh. Nyoe apapun cerita, nyoe tetap taperjuang teungku. Lôn lakèe dengan syarat abu apa sekalian, nyoe nanggroe nyoe jeuet bak ureueng carông. Bèk salah teungku. Ureueng carông lah nyang mat nanggroe. Bèk salah, bèk meupaké sabe keudroe-droe. Nyoe geutanyoe ureueng Aceh, kan elektabilitas ureueng nyang takalon. Popularitas. Nyoe lagèe lôn tuan. Nyoe lagèe lôn tuan nyoe meunyoe lôn calon DPR geupiléh lé ureueng. Bak Abu Kasem ka na bak YouTube nyoe. Piléh Abu Kasem. Até tu kena mau piôh-piôh boh roh-roh tu. Awak pasal kai piléh lé ureueng nanggroe. Baik na kalon contoh lé. Teuku Rahman BTM ureueng jauh Jakarta. Sebagai abu apa sekalian, nyan beudôh Haji Uma, ka geutiek umpang breueh, ka geucok umpang péng nyan tadi. Abu apa sekalian, nyan baru peugah, bèk beungèh dalam peugah, nyan kenyataan mandum. Pengalaman Jakarta, saudara, pengalaman Jakarta, Rhoma Irama terkenal seluruh Indonesia. Rhoma Irama tidak ada yang kenal dengan Rhoma Irama. Tapi baik calon droe ke presiden melalui partai PKB, partai P3, ditolak, ditolak oleh mereka. Kenapa? Dia tidak ada elektabilitas, hanya formalitas, popularitas saja yang ada. Itu yang kan, asai ka lucu-lucu, ka jeuet dua ni, hai, pilih ni, kata. Pun dah pun dah pun. Salah, nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, nyoe maaf, nyoe sifeuet-sifeuet geutanyoe teungku. Jadi geutanyoe meunyoe taingat keu bansa, lôn lakèe meu'ah harus tajok nanggroe bak ureueng carông. Dan hana peureulèe meupaké, prang hana lé prang, bèk salah. Keupeue tamuprang, cok korban ureueng bagaimana? Sabab meu'ah ulôn tuan peugah, kekuatan lam donya Amerika. Amerika dihadu negara kecil dengan yang kecil yang lain, pura-pura membantu. Tujuan jih untuk lagot senjata. Bila jih ka puas, ka semuanya puas, dia bisa tinggal negara tersebut. Contoh barusan kemarin terjadi Afghanistan. Nyan contoh. Meunan cit geutanyoe. Maka geutanyoe saudara lôn lakèe meu'ah. Apapun cerita, bak musoh hana peue lakèe bantu, bak madu hana peue lakèe peunawa.